Padakali pano takubwezeranso nkhani ina imene yangotipeza kumene. Dr. Daliso Kabambe tsopano zatsimikizika kuti alowa chipani cha UTM. Atachoka ku DPP ambiri amayankhula zambiri, ndipo zikuoneka kuti anthu ambiri amakayikiradi kuti atha kulowa chipani chimenechi. So lero a general secretary a chipani chimenechi UTM Mai Patricia Galiati watsimikiza pamene amawaveka makaka ansalu ya chipani chimenechi, komanso kunali ngati mwambo ndithu kumulandira Daliso Kabambe. Zodiac yalemba nkhani motere. Mlembi wamkulu wa chipani cha UTM a Patricia Galiati wati chipanichi sichipondereza anthu, ndipo iwo alimbikitsa Dr. Daliso Kabambe kuti amasuke kuthandiza chipanichi kupita patsogolo pogwiritsa ntchito nzeru. Izo ndi zina zomwe Zodiac yalemba. Tionenso ku Times kuti mwina nkhani imeneyi ayilemba motani. Akabambe tsopano awalandira chipani cha UTM pamwambo omwe ukuchitikira boma la Tcholo. Akabambe akuti awalandira ku chipanichi mwambo umenewu ukuchitikira ku boma la Tcholo. Zimenezi zikuchitika lero pa 23 July chaka cha 2024. Akabambe adali ku DPP, nkutheka ena simadziwa kuti kodi Akabambe adali ndani komanso mwina ntchito yomwe akhala kugwira nditi. Kabambe wakhalapo mtsogoleri kapena kuti gavana wa banki yayikulu m'Malawi muno ya Reserve Bank, ndipo atachoka kumeneko wagwira ntchito zina zosiyanasiyana, ndi pamene wayamba kuoneka kundaleko. Tionenso kuti mwina nyuzi ina yalemba zotani zokhuza kulowa kwa Akabambe mu chipani cha UTM. National Publication Limited, mkulu wakale wa Reserve Bank Daliso Kabambe akuyembekezeka kulandiridwa mu chipani cha UTM lero ku Masambanjati boma la Tcholo. Akabambe adaonetsapo chidwi chofuna kusogolera chipani cha DPP, koma adalengeza kuti atuluka chipanichi sabata yatha. Chipani cha UTM chidataya mtsogoleri wake Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu pa 10 June chaka chino pa ngozi ya ndege. Akabambe akhala akupezeka mu zochitika za chipani cha UTM, makamaka mafunction a Macandlelight. Izo ndi zomwe alemba a Publications Limited pa nkhani yokhuza Akabambe kulowa chipani cha UTM. Tionenso kuti analemba chani. Daliso Kabambe afikano pa bwalo la Masambanjati boma la Tcholo. Mlembi wamkulu wa UTM a Patricia Galiati, mneneri wa chipani Felix Njawala, komanso phungu wa chipanichi a Steve Mikaya ndi ena mwa akuluakulu a chipanichi omwe ali nawo pamwambowu, komwe Akabambe akuyembekezeka kulengeza za tsogolo lawo pandale. Imeneyo inali nkhani imene adayilemba asadapange declare kuti munthu wamkulu walowa chipani chimenechi cha makamaka amuveka makaka komanso nsalu za chipanichi. Zimenezo ndithu zikuchitika lero pa 22 July 2024, nkukhalanso tsiku lake la Tuesday. Mphekesera zina zimene zimamveka zija zapandeza chita kuoneka kuti mwina mphekesera sizimangotchuka ayi, chifukwa anthu ambiri amakhala akufotokoza kuti Akabambe kuchoka ku DPP akufuna ndithu apite ku UTM, ndipo izi zimaoneka makamaka pamene amapezeka kwambiri m'mafaction a UTM. Ndipo a Patricia Galiati mukufotokoza kwawo kwina ayankhula motere. Mlembi wamkulu wa chipani cha UTM a Patricia Galiati wati anthu ena 300 alowanso chipanichi ndi Dr. Daliso Kabambe. Agaliati ati mbewu yomwe anatisiyira Saulos Chilima
ndi yamapatsa. Timangochulukana zipani zikanakhala kuti zimapasidwa kulera ifeyo ndiye ayi. Akaliyati atinso chipanichi sichikubwerera mbuyo ponena mkulu wiko oti mpoto madzi ndi moto, zophikira nsima zili ndi ife. Iwo asindika kuti pa malamulo a chipani Dr. Michael Usi ndi mtsogoleri wa chipanichi, amenenso ali mtsogoleri wachiwiri wa president wa dziko lino la Malawi. Tionenso kuti mwina amene walowa chipanichi wati chani pamene amalowa chipanichi lero. Yemwe wangolowa kumene chipani cha UTM Dr. Daliso Kabambe wati ndi wokondwa kulowa chipanichi cha UTM kamba kuti muli anthu achikondi. Akabambe ati kulowa chipani ndi ufulu wa wina aliyense. Ndipo iwo apitiriza kufotokoza kuti mmene mwandilandirira ine muyembekezere chikhamu cha anthu kulowa chipanichi. Iwo atero. Iwo afotokoza kuti ine ndinaona mfundo ndi malamulo a zipani m'dziko lino, koma yomwe inandimvekera bwino ndi ya UTM. Chaka cha mmawa Amalawi akufuna kusintha aone zina. Uko ndikufotokoza kapena kuti kuyankhula kwa Akabambe pamene